Bä thilɛ bia go̱r ɛn cuɔ dɛŋ duŋ nyɔk kɛ jɛ war kɛ ɣöö duŋ jäŋ cia ɛ ŋäc. Nɛ yi nyin ŋuan kuec kɛ ciaŋ ja̱ŋ nɛ kuec kɛ ciaŋ ja̱ŋ nɛ kɛn kä kuec kɛ tɛr jäŋ. Ni di nyin ŋuan ca tɛr jäŋ ca ɛ ŋäc ɛn ɣöö ja̱ŋ buɔɔr. Ja̱ŋ buɔɔr mi cia ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ ɛ tɛkɛ plan ni kɛ ɣöö bɛ ji̱ la̱t ɛ jiäk. Ja̱ŋ buɔɔr la moc ji̱ thimar kɛ dämuɔɔr. Ja̱ŋ buɔɔr la moc ji̱ thimar kɛ dämuɔɔr. Ja̱ŋ buɔɔr cɛ ji̱ thimar lap jɛn la ruacɛ lorun ran. Bɛ ji̱ kulɛ jakä bi dämuɔɔr kulɛ cam lap ji̱n. Bɛ ji̱ kam cɔwkɛ bɛ ri̱ŋdɛ cam. Jɛn ta̱a̱ ja̱ŋ a buɔɔr. Jɛn kun wä la buɔɔr kɛ mi dan ca buɔɔr ja̱ŋ ca lat nɔ wä kɛn buɔɔr ca thɔt yɛn ca lat. Lakin ca bɛ jiɛ jɔw nuɔrɛ ca analyze ni wä jɛ kɛ lak kɛ jɛ buɔɔr ja̱ŋ ca dee la ŋuɔm buɔɔr ja̱ŋ kä cɛŋ kɛ na kɛɛl. So min dee lar yɛ cap ma kuɛ luɛɛth cap wur min cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ. Cap kiɛn ŋa̱r buɔt yal wä kumɛ kucɛ ran kɛn cɛ ran kiir ŋäc ni kɔn ni kɔn ŋäc ni wä ŋumɛ lɛ rɔdɛ. Yɛn thaal wär kui̱ yɛn ŋäc yɛn wä kumɛ lɛ pany ran ɛ kiir ran ɛ kiir cɛ ran kiir. Kumɛ ran ɛ ŋa̱r buɔt. Kä corruption duŋ tax kɛɛliw, tax bitat border, tax bitat de numili kɛɛliw wɛ tɛn buɔt. Dak ɛ yɛ kä rɔdiɛn ɛn in gɔaa kä buɔt ɛ wä ca rɔ dak. Min gɔaa kä buɔr ca rɔ dak kä ca rɔ gak. Kä nyuur kɛ mi jɛ ci raan dueer ba jiɔ nyuur piny. Ja̱ŋ buɔr mi ci raan dueer ba jiɔ nyuur piny. Ca wä lar kɔn ci nyɛ ŋu a jɔ kɛ jɛ ruac na ji̱ lap ji̱n. Ja̱ŋ buɔɔr amä tekɛ tɛr mi jiee mi ciɛ ja̱ŋ buɔɔr karɛ mɛr ŋäc yɛn wä rɛy tëëkädun. Ram mi tekɛ tɛr mi jiee mi ciɛ kɛ ja̱ŋ buɔɔr karɛ jɛ mɛr ŋäc rɛy tëëkädun. Ram mi luacɛ lop lop mi luacɛ lop lop kɛ piny mi ciɛ ja̱ŋ buɔɔr karɛ ni mɛr jiee rɛy tëëkädun. Ley yɛn ja̱ŋ diaal ikɔn kɛ jiee yɛn ja̱ŋ buɔɔr. But cɛ kulɛ ŋäc yɛn wärä. Mem la jun ɛ yɛn a koran ɛ koran kɛ ja̱ŋ mäni kor Upper Nile nan nɛnɛ. Riɛr kɛ ni jɛ kɛn ɛ kor Upper Nile nan. Ko kɛn ɛ ŋun wärä mi ci nuɔrä bu nyiɛ na ŋun wä la ba bi yiëë kɔmɔ. La ba̱ny kɛ ja̱ŋ Upper Nile piny. Amäni mëë ca go̱r ba ja̱ŋ Upper Nile ba kulɛ jakä wä kɛn ɛ bi safar. Ja̱ŋ Upper Nile ca kul ŋäc kɛn wä nɛy ti nöŋ kɛ riɛk kɛ buɔr. Ca ŋäc kɛn gar Upper Nile. Lap garɛ duɔw kɛn garɛ ti garɛ nyɛr wɛŋ mɔ kɛ liw kɛn ti cualɛ diɛr nɛ ja̱ŋ Atar kɔn kɛ ja̱ŋ Kur Fulus jɛ ni wärä ni kɛ ja̱ŋ raŋ. Ca ŋäc kɛn wä nɛ nɛ buɔr puɔ̱nydɛ. Lo̱n mɔ cu puɔ̱nydɛ. Ko̱ cɛ wä ciendɛ mɛ ŋa̱c bɛ ko̱t wä bɛ ŋua bɛ nuɔrä nä kä South Sudan. Cuɛ wä kɛ liw ja̱ŋ cuɛ wä dhä numili. Ko̱ cakɛ bi jɛ ca gat kin bi jɛ. Cuɛ ɣöö numili cuɛ ɣöö ciɛr kat cuɛ tääm pek jumɔ li̱w nyuur thi̱n kä ba kulɛ gaŋ ɛ kumɛ. Cuɛ riɛk puɔ̱nydɛ. Cuɛ kulɛ kueŋ wi̱c ja̱a̱n ti kɔn te ja̱a̱ŋ Makal. Ku bi ja̱a̱ŋ Makal ba kulɛ kɛ la̱t. Bɛ kuɔr kulɛ bɛ jɛ a ja̱ŋ buɔr nɔ. A jɛ kulɛ a jiɔn a yiëŋ ɛn dɛŋ mɛ ruac jɛ yɛmɛ. Thiɛ kaar kɛ buɔr. Lakin cɛ study ɛn buɔr puɔ̱nydɛ cɛ study. Raan mi cɛ la gua̱n tɛɛr ɔ biɛ study in ɛn tɛɛr bɛ bɛ nikä. Raan mi cɛ ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ biɛ go̱r ɔ biɛ ŋa̱c yɛn wä ram ɛ ŋa. Ja̱ŋ buɔr. Mi kiri attention pay yɛ gɔaa cäŋ ma ruac ŋä deŋɛ. Ŋa̱c jɛ wä cäŋ nani ba bular kɛ duɔrɛ kɛn bɛ ben pay buɔ bɛ ben kɛ ja̱ŋ buɔr. Nɛn ni ji̱ buk na banɛ ruac yɛ wuni cɔal ɛ Bol Mel wa kueŋ ni ɛ thokdiɛn ni ji̱ Bar Gazal. Cɔal kɛ ji̱ Bar Gazal ɛ foolish majority kɛn. Wa kueŋ ni riɛk ti ri gat Bar Gazal cuɔl ni cuɔl ku 91 ɛ duniɛn ja̱a̱ŋ buɔr. Nɛ ma ku lueŋ ti kɔn wa duɔl kɛ wäär ba bä ɣöö ni Kiir warɛga bi Kiir warɛga thany. Kumɛ buɔr. Cɛ kumɛ ganɛ Bar Gazal mi mɛ rɔ kɔn cäŋ kumɛ ganɛ Bar Gazal ran ran na wala kumɛ ganɛ Bar Gazal kumɛ cɛ kumɛ ganɛ Bar Gazal kumɛ buɔr. Tirɛ mi cikɛ tekɛ mɛ ikɛl ɛn ja̱a̱ŋ la but kɛ wä na duɔl a buur. La Kiir puɔ̱nydɛ ɛn Kiir puɔ̱nydɛ la jɛ bɛ wä na buur. Kiir puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit nan la jɛ bɛ wä na buur. Ɛn tɛk duŋ South Sudan nan kɛɛliw ɛ tɛk cam jɛ aduk cam jɛ ŋa tɛk cam a buur. Buur käp kɛ kɛ yio̱w. Ciaŋ kɛn ɛ numili kɛn. Yio̱w kiɛ naŋ kɛn numili bi wä ka̱p kɛn numili ci käp buur. But kɛ ɣöö yɛn Nuäärä cia ram mi ŋäc yɛ cia la ŋäcɛ. Yɛn raan mi ki̱i̱dɛ yɛ a dɔ̱ŋ nhɔk ni yɛ cäŋ kɛl. Yɛ Lɔw ɛ ɣöö lia̱a̱dun ɛ walɛ. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ buɔt ta̱th jɛn ɛ Buɔr rial jɛ kɛn ɛ Buɔr ɛ jɛn ɛ kual nöön ɛ gatdun. Ni Riɛk Ga̱a̱y Kɔk. Kä nööŋ kɛn ɛ ŋa? Nööŋ kɛn ɛ Denai ko ba yɛ kulɛ guɔ yɛn Lɔw cia bi ruac bi luɔ̱ŋ. Kä ba jɔrɔl ɛ dan ila te guäth duɔ̱ɔ̱p lam ba kueŋ rap wulɔkä. Ko kuɔth kɛ naath ko Bor. La tɛkɛ plan kɛ di ɛn third nine Lɔw gɔr kɛ Bor. Ɛn wä ba na näk kɛ 2013 lɛ rɛ Bor. Cɛ lɛr Ja̱a̱ŋ Barkadhɛl. Ja̱a̱ŋ Barkadhɛl ba bä ɣöö ni kɛ duɔɔr lɛl jɛ. Ko Ja̱a̱ŋ Barkadhɛl wi̱c jɛ lɛr kɛ go̱r ni mi̱eth kɛn. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr mi̱eth kɛn näk ji̱. Kä Ja̱a̱ŋ Buɔɔr thilɛ päl. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr thilɛ päl. Kä Ja̱a̱ŋ Buɔɔr thilɛ lɔc. Mɛ ciɛ lar bɛ duɔl lɛr. La gɔrɛ jɛ piny. Ni kɛ ta̱a̱ ma bɛ lɛ liɛr luɔc jɔw yɛn Nuɔrɛ mi cia bi go̱rɛ gua̱n tɛɛr. Ni kɛ ta̱a̱ ma bɛ lɛ mi la jɔw yɛn ciaŋ in ŋa̱c gua̱n tɛɛr cäŋ mi la bä ni ciaŋ ɛn ja̱a̱ŋ riac cu ja̱a̱ŋ la ba bi ŋa̱c kɛ ɛn ja̱a̱ŋ ti go̱rɛ. Ja̱a̱ŋ ti go̱rɛ ca kuc. Ko mɛc kɛlɛ ŋa̱c jɛ ɛn wä bɛ nikä. Ko cɛ jɔl kɛ study cɛ jɔl kɛ ŋa̱c mɛc kɛlɛ ɛmɛ. Mɛ nuɔ̱ŋ ku wa nuɔ̱ŋ kɛ 91. Ba wä cɔl ku 91. Ba bɛ ba na bɛ näk kɛ 2013. Ba na bɛ nyɔk näk tɛ bok na kɛ tayara. Bi Bor bikɛ jiɛn. Kä ji̱n mi kiri jiri mi lɛt. Ɛŋu dee wee kɛ ji̱ cäŋɔ. Bor ma ka jiri mi lɛt. Ŋu wee kɛ Bor a ba bi kuny ni rin Bor bikɛ loc jɔw. Cäŋ ni cɛr kat ja̱ŋ diaal. Ja̱ŋ Bor jɛ cäŋ ni cɛr kat kɛn. Cɛr kat a tɛmɛ nɛ kui̱ num diaal ko bi kul thiek kɛ duɔ̱p Uganda. Bia kul guic ja̱ŋ Bor ɔ pɛlɛ. Cɛ rɔ wä thiek ni kɛ Uganda ni kɛ Bor ko wä tɛmɛ ituɔ bä rɔ bar Uganda. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ca dhalɛ kɛ ɣöö nɛnɛ duŋ kumɛ ciɛ diɛn cik ci ka raan ɛ wal. Cin kumɛ duundiɛn camɛ kɛn. Garɛ Barkadhɛl la juɔcni kɛ nhial ëë ciɛ ta̱a̱ mi ci ta̱a̱ la bi duɔɔr bi jiök lɛ guee ja̱a̱ŋ Barkadhɛl wee ni kɛ nhial ɔ cam kuël kɛn kɛ kuël. Kualɛ kual nɛ nyin gar diɛn kualɛ kual nɛ nyin gar Buɔɔr. Yio̱w kä bɛ gar Buɔɔr. South Sudan kä cäŋ bɛ da̱k rɛ pany däk garɛ Buɔɔr. Thilɛ South Sudan mi dee mi däk garɛ Barkadhɛl mi kɛ ya ko̱r go̱o̱r kɛn. Garɛ Barkadhɛl mi kɛ ya ko̱r go̱o̱r kɛn. Garɛ Buɔɔr. Mɛ kɛ mɛ ka na ruac kɛn ka na ruac kɛn kɛ pic lop lop. Buɔɔr cikɛ la märtanä. Tɛt yɛn garɛ yöt. Tiakä lɛr kɛ oil. Oil nan ca jiɛm ca kämɛ kuɛ luɛth ni ka̱k kɛ kɛn Buɔɔr. Go̱o̱rä ɣöö yɛn garɛ yöt bia carɛ gɔaa. Especially garɛ gan wäär bia carɛ gɔaa kä wun nɛ bämɛ. Ba yɛ mɛrɛ yɛn nɛ gar nyɛ Buɔɔr nɛ nyɛ Buɔɔr nɛ nyɛ ba yɛ mɛrɛ kɛn ba yɛ mɛrɛ kɛn ba yɛ mɛrɛ kɛn. Bia peni kɛ ɣöö a bi liap kueŋni ŋo̱ri bia rɛ ŋap kärɔdun. Yɛn Nuɔrɛ. Especially yɛ Lɔw yɛn ka wäär. Bia rɛ ŋap ni kärɔdun kɛ la kuni kɔn bia rɛ ŋap ni kärɔdun. Cu piɛn ŋän den tɔaŋ. I know what to do. Ku ŋa̱c jɛ nɛ riɛk Nuɔrä mɛmɛ. Tuwɛ 91. Yɛ Riɛk Macar. Bɛ kɛ 91. Nɛ nɛ jɛ ca wee ɛ du Nasir ɛ du cɛ du Nasir. Walɛ lɛ jɛ du Nasir ko ɛ Nasir 1991. Mi cɛ bi ri wiak kä go̱r piny wä mi ri gɔ̱r kɛ kɛn piny ko ja̱ŋ Buɔɔr mäni mɛ ba Riɛk Macar yɛn ɛ du ŋa̱n Buɔɔr. Bia ka yɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ Riɛk Macar yan jɛ kɛ du Nasir ɛ Riɛk Macar no. Yan kɛ jɛ kɛ kui̱ 1991. Riɛk Macar. Ca yɛn kɛ wä cɛ na nyin kɛ Nasir ɛ kɛ Ulaŋ kɛ ŋun ɔ. 2013 mi tuɔk kɛ jɛ tuɔk Kuɔl Manyaŋ wä cɛ la Minister of Defense. Cuɔn nɛ gua̱n tɛ̈ran cuɔn jɛ naŋ jɛ la lar jɛ ŋɔat ɛ pany bia kɔn naŋ wal bia wä yɛn kɛ ciak bi liŋ gɔaa. Tha̱a̱ŋ kun cikɛ loc jɔ ba wä liŋ video gɔaa bɛ wä liŋ ni cɛ lar kä video loŋu. Kä bi ruacni kä diaal kɛ specific cɛ la ruac kä ɣöö nɛ mat history ni mɛ bä history mi wä noŋ cɛ la ni history la jiɔ ri yɛ riɛk jɛ nɛn. Kä gua̱ndɛ jɛ nɛ riɛk. Without no sugar coating ɣöö biɛlɛ wä lɛl wä la̱a̱c history cu mɛnɛ gut la jiɔ ni yɛ ci mɛnɛ tuɔɔk kɛ wɛ̈ɛ̈n mɛnɛ nɛnɛ nyɔkɛ cäät kɛnɛ mɛmɛ nyɔkɛ mat bikɛ jiɛn jɛ no̱o̱ŋ mɛmɛ. Mathematic cɛ go̱r ruac mi di̱i̱t. Mëë nääk na kɛ 2013 kɛ garɛ Buɔɔr ɛ kɛn ɛ cuɔl kɛ 1991. Ni näk naath ɛnɔ. Kɛ gaat rɔ Buɔɔr ɛ kɛn ɛ cuɔl kɛ 1991. Gaat rɔ Buɔɔr ɛ kɛn ɛ yiath ni Riek Machar. Kɛ kui̱ kɔ 1991 cɛ na lɛr kä liŋ lap. Cɛ liŋ lap lɛl. Mi nɛn i̱ lɛl kɛ jɛ ba lo̱c cɛ mɛ lɛl ti kɔn ti ɣɔɔ evidence. Lakin gaat rɔ Buɔɔr lɛt kä kä ɣöö ba Nuɔrä ba kä destroy, ba Nuɔrä ba kä humiliate kä South Sudan. Kɛ kui̱ kɔ 1991 Nuɔrä cikɛ ka̱c raak kɛl kɛ Riek Machar kä ca kumɛ Garaŋ ca lo̱k Nuɔrä. That's all. Mɛ nak kɛ ni kɔn walɛ mɛmɛ ɛ duŋ 1991. Ciɛ duŋ kä nak kɛ kɔn walɛ mɛ ɛ nak kɛ kɔn ɛ ja̱a̱n diaal ɛ kɛ no kɛ ja̱a̱n Buɔɔr. Kɛ ja̱a̱n Buɔɔr ki̱dɛ kɛ ji̱ kɛ näk ji̱ bɛ ram nyɔ jiɔl ɛ wä wi̱lɛ ni wä bay wä ni bay bar. Kɛ ja̱a̱n Buɔɔr kɛ ley mi cɔal ɛ Nuɔɔr guiy ɛ Nuɔɔr kɛ jɛ. Ɛ lap wä Nuɔɔr ɛ jɛ ram mi därɛ thurɛ tëëk ɛ dee ja̱a̱n Buɔɔr ku la märta. Ni kɛ time a bɛ lɛ liɛr. Ni kɛ time luny ni jɔw na math ma ji̱ Nuɔr ma ŋäc history ka Nuɔr ma gɔaa ma go̱o̱r history kä ŋäc history luny ni jɔw na math. Lu jɔkä time a bɛ lɛ liɛr. Kɛ ŋun ti tuɔ cuɛ tɛ̈t kä Nuɔr cuɛ kuɔth kɛ 1972. Nyual ko̱ tɛ̈t ɛ Nuɔr 73. Cual ko̱ tɛ̈t kuth na ŋa kuth na ja̱a̱n Buɔɔr. Wuri cɔl ɛ Gatdet. Gatdet cɔl Lit. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dɔ̱ŋ kui̱ tha̱a̱ŋ kunɛ. Gatdet cɔl Lit liwä kä Jubɛ. Jɛ la history mɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn i̱ diaali. Gatdet cɔl Lit liwä kä Jubɛ. Ca kuny kɛn Jubɛ kä Magabir nan te kä la history mɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn i̱ yɛn Nuɔrä. Kä Magabir nan te kä dirɛ, Magabir nan te kä Kɔnyɔ Kɔnyɔ. Mɛ te kui̱ mɛnɛ mɛ kui̱ bɛ ku Magabir ɛ wal. Naŋɛ jɛn a bɛ lɛ liɛr. Naŋɛ jɛn a bɛ liɛr ca naŋ Jubɛ. Cuɔ luɛŋ kä Jubɛ kɛ kɔaŋ. Ci mäni mi ci wur in cɔal ɛ Gatdet cɛ li̱w. Lap Gatdet cɔl Lit. Mi la wi̱i̱ a panan Gatdet cɔl Lit. Naŋɛ jɛn Gatdet, naŋɛ jɛn a bɛ lɛ liɛr. A jɛn ɛ wä Gatdet cɔl Lit wɛ luɛŋ ko Gatdet cɔl Lit. Kɛ dee wɛ an di bom wuɔm kɛ kui̱ ji̱ dɔaar kɛ kui̱ Nuɔrä. Kä thuɔɔ panan jäŋ bä jɔc. Lo̱k ɣöö panan lap la lap ɛ panan wun Nuɔrä. Ma yɛn ni guiy jɛn a ciɛ kayɔ ci lar ciɛ guar go̱r amä gɔaa mä ŋäc history Nuɔrä bɛ kuën ji̱. Rɔ Gatdet cɔl Lit liwä kä Jubɛ kä luɛŋ a bɛ lɛ liɛr. Wec kä cuɔ kuny kɛ Magabir nan te kä min te Kɔnyɔ Kɔnyɔ jɛn kua ca kuny thin Gatdet cɔl Lit. Go̱ran kä ji̱ ciën yɛn kä go̱ran bi tiɛm kua bɛ lat ji̱. Mä ŋäc mä mar kɛ Gatdet. Biɛ kulɛ guiy Buɔr lo̱k ɛ Nuɔɔr, lo̱k ɛ mi yal Nuɔɔr, nɛ wä di la panan, ɛ wä di ri kiɛr, di ruac kɛ thok Nuɔɔr, ni thok Nuɔɔr bi ruac kɛ jɛn nhiam Buɔr, la cam ɛ ji̱ jɛ. Buɔr mi ci ruac thok, mi ci ruac nhiam dɛ kɛ thok Nuɔɔr la cam ɛ ji̱ jɛ. Buɔr mi ci jiök ŋä Nuɔɔr, cäŋ nɛ mɛr kɛm mi ci jiök ŋä Nuɔɔr, la doth ɛ dɛ ji̱ tɛm. Kolo mi a Nuɔr, kolo wä jiɛ wä Nuɔr. Jo ji̱ ji̱n kuan kayɛ. Kä Buɔr lo ram ji̱ kuan kayɛ. Buɔr nɔ ni wä. Ci lɛl ya. Lɛl ŋɔa dial nɔ. A jɛn a jɛn wi̱c. Jɛ ram mi lɛl ni jɛn. Jɛ ram mi ŋäc gɔ̱a̱r. Jɛ ram mi ŋäc ŋɔa. Ko Bur dial bi gur kɛ dial thuk kɛ lap gaathin. Thuk kɛ lap molan ni kɛn dial. Mɛ jor rɔ Bur. Gɔ̱a̱r kɛ ni ganun kɛn. Ko kɛ ji̱ mashakil ni. Mi ji̱ mujrim. Mi ji̱ mujrim. Ma jirim puɔ̱nydɛ. La gɔ̱r na ganun. Ko ca wä, if you think criminal, you'll catch the criminal. Raan amni la cäri kɛ car criminal ko bi criminal kulɛ käp. Ma ji̱ raan amni. Cäri kɛ car criminal bi criminal kulɛ käp. Ti dee ma ruɔ̱ŋ raan amni kä ci cäri kɛ car criminal. Ci dee mär wäŋ raan amni kä ci cär ko ɛ criminal. Biɛ jiɛ guath kɔanɛ. Mɛ kuɔrɛ ji̱nɛ ci ji̱nɛ mujrim ciɛ bi jɛ. Ɛ criminal biɛ jiɛ guath na apla na bara. Mi ci bara mi ci ji̱nɛ guath na mi jɛl guath bara ci criminal ciɛ bi jɛ. Criminal puɔ̱nydɛ. Criminal puɔ̱nydɛ. Mi ciɛ jɛ. Bi jɛ gua̱th na macakɛl na jɛ mi kiri kulɛ jɛ ɔ. Thilɛ criminal mi di̱i̱m ri jiɛ luaak Kuɔth. Thilɛ criminal mi mɔ kuël di jiɛ luaak Kuɔth wɛ pal cɛ rɛ jak gisi bi jɛ criminal mi jiɛ nɔnɔ cɛ criminal. Mi dhara yɛ nuɔra. Yes, that's true. Go̱o̱ra jɛ diɛn. Go̱o̱ra jɛ diɛn bɛ kuën ji̱ duŋ ka dee luɛŋ ani ka kɔaŋ kä cuɔ kä ca kuny kä dee ca kuny kä kɔny kɔny kuny jɛ kä Jubɛ. Kuny jɛ kä Jubɛ ŋa dee. Ka la tɛ dhɔra bɛ liɛr. Wɛ ka wänä jɛn Jubɛ. La te li dhaa Junub la tɛ kä Jubɛ. Mi ci gur wɛɛrä ka dee ca bɛl jɛ puɔ̱ny thi̱n. So yɛn nuɔrä. Duundan kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr mɛ kual no̱o̱ŋ jɛ raar ɛ walɛ mɛ. Ɛ duŋ lɔkä mi nan ŋa̱r kɛ wi̱c lɔkä. Mi go̱r wä bi ŋa̱r kɛ guɔth gan lɔkä. Ŋa̱r kɛ guɔth gan lɔkä ti kɔn te kä Jubɛ. Ŋa̱r kɛ guɔth gan lɔkä ti kɔn te piny. Kɛ pɛl kuɔth kɛ lɔw kärɔ̱diɛn kɔ dee lɔw rɔ ni kärɔ̱diɛn jɛ no̱o̱ŋ ni duŋ buɔɔr raar. Jɛ nyuɛ bä ruac kɛ thiaŋ ni walɛ. No̱o̱ŋä share jɛ, share jɛ video. No̱o̱ŋä duŋ buɔɔr raar kɛ wä nɛ go̱rɛ bi gaat lɔkä ba rɔ ni kärɔ̱diɛn. Kɛn jɛ ni tuethdɛ bɛ dhɔr nan in cɔal ɛ Wuror bɛ kuc jɛ. Bɛ tha̱a̱ŋ Wuror kɛɛliw bɛ kuc luɔ̱ŋ ɛ mac ɛn Bor. Kuɔn pen an kɛl tekɛ oil. Pen an kɛl tekɛ mineral bɛ kuc jɛ. A jɛn ca buɔr. Go̱o̱rɛ ɣöö mineral ti kɔn tekɛ Jɔŋley bɛ control jɛn Bor bɛ wä kɛ nyin Bor. Ci bi lar jiɛ kɛn ɛ lɛn oil ɛ kɛl wä tɛ Bor. Wɛ jiɛ lɛn oil kɛl wä tɛ rɛ ja̱a̱nä. Oil kɛl wä tɛ rɛ ja̱a̱nä lar jiɛ mänä Kiir oil kɛl ɛ kac lɔrä. Min dee lar yɛ ɛ ɣöö yɛn gaa lɔkä yɛn jiö yɛ min an go̱rɛ emergency duɔl yɛn gaa lɔkä. Go̱rɛ emergency duɔl yɛn gaa lɔkä. Yɛ lɔw Nuɛɛr go̱rɛ emergency duɔl mi gɔaa bia nyuut bia ruac yɛn kärɔɔdun bia guic nɛn dee lɛl di. Ɛ ca la mɛn nɛnɛ Gat Nyal, nɛnɛ Gat Nyal Buɔɔr, nɛnɛ Gat Nyal, nɛnɛ Gat Nyal, Gat Nyal ta cunu. Kuɛn kɛ ni muɔɔr mɛny muɔɔr mɛny a Buɔɔr kuɛn kɛ ni jɛ. Ca kuɛn ni guur Buɔɔr kuɛn kɛ ni muɔɔr. Min dee lar yɛ mi ci but i̱ guiy kɛ ɛn ji̱ mɛ ca kɛ nä kɔn diaal ram mi ci rɛ thiek kɛ Buɔɔr. Ɛn ram bi jiɛ cieŋ ci bi wi̱c bi rɛ fɛ mi bi kɛ jiɛ ni kɔn la kɛ ji̱ ram mi bi kɛ jiɛ thiek kɛ Buɔɔr. Ga̱r a bar kɛ dhɛl nɛn ti. Ci lem thil mi go̱o̱r kä ga̱r bar kɛ ci jɛ bi diɛl kɛ tɛ pa ŋa̱c diɛl kɛ ga̱r bar kɛ, it's very easy. Ku bä diɛl ga̱r bar kɛ dhɛl. Ku ga̱r bar kɛ dhɛl go̱o̱r ni kuɛn kɛn mi ci kɛ mi̱th cɛ thuɔ̱k. Ti kɛ mi kɛlɛ. Ga̱r bar kɛ dhɛl duriɛn kuɛn kä rɔadɛ. Ti kɛ mi kɛlɛ kɛ wee ca wee ba mɛ lɛlɛ bar kɛ dhɛl kuɛn. Mi cɛ mi̱th ti rɛ mi kɛlɛ kɛ ji̱. Bar kɛ dhɛl lon na jɛ buɔth. Jɛ lukɛ bar kɛ dhɛl da kual. Bam na buc a jɛ kɛ mac go̱o̱r kuɛn. A ta dee ji̱ nɛn ɛ kuɛn ɛ bar kɛ dhɛl nɛ kuɛn ɛ wadɛ mi kuɛn ku dee ji̱ bar jɛ kuɛn nɛ kuɛn ɛ wadɛ dee ji̱ bar jɛ wur bar kɛ dhɛl. Lakin buɔl ɛ ben inɛ dee moc nɛ kuɛn thim ji̱ li̱w kɛ jɛ. Mɛ nɛn ɛ mi ci but cieŋ bi̱i̱kɛ mi but ɛ bi̱i̱ nɛ kɛ 1983 to 2005 mi but guiy kɛ Bor. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ diɛɛr rial lɛ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ la lɛt kɛ te nhiam mäni ciötdɛ kɔn te ka SPLA ma ŋɔl mɛ a ciötdɛ tol ciötdɛ kɔn a bɛ ca ciötdɛ ka yɛ thɔl bɛ wɛ ŋɛnɛ ca ŋä bär anuɔrä nä ŋä nuɔrä ca ŋä bär anuɔrä. Ya ŋa̱c jɛ gat, ŋa̱c jɛ. Gat dee a ŋa̱c jɛ. Gat dual dee a ŋa̱c jɛ, lakin min dee lar jɛ nin. Raan mi can mi ci la aware kɛ jɛ. Mi la aware kɛ jɛ. Ci ŋa̱c ram mɛ jɛ ram nan mɔ riɛk kä ji̱. You must think and do something. Think and do something. Bor mi canɛ ŋa̱c from 1970 to kɛ kuäär Abel Alier. Nakä kɔn Nuɔrä kä Upper Nile kɛn. Why we don't do something? Ma lueŋ dee na rɔ lueŋ. Ma ko̱r dee na rɔ na. Kuɛ rɔ pal cikɛ wä ca päl kɛn Bor. Let me tell you. Thilɛ jaak ti ca dhɔriɛn päl gɛr jam Bor. Example, Salva Kiir, Salva Kiir Mayardit mëë cɛ ben piny dulɛ diɛn kɛnɛ Gat Macar kä Khartoum. Bɛ plane this week. Bɛ plane this week. Bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ play bia lɛ nyɛ Nuɔrɛ. Cɛ way play run bɛ play. Ko cɛ go̱r wo bɛ Lɔw car pänä lɔrä kä ga wär yar pä kici nar pänä lɔrä rɛy Nuɔrɛ tani ni muɔr ko guan tɛr bɛ expose. Bɛ lar a guan tɛr bia liŋ ji̱ dhun bɛ lar yɛ gua bɛ wä lɔcdun. Salva Kiir mëë cɛ luny jɔw. Dol a diɛn a Khartoum mëë ca mal thany kä Khartoum. Mëë ben a matar. Ɛ ram mëë dan ɛ la bɛ chief of staff. Ɛ dhol Jɔŋ a Bor. Ɛ Jɔŋ Riak. Jɔŋ Riak. Mëë ya muc thak bolo kä matar ci na nyuur ci na ku ruay. Ɛ kä ruay Kiir cɛ wä Jɔŋ Riak ji̱n ikä. Jɔŋ Riak bun ŋä nen. Cɛ wee yɛn Bor ti, yɛn Bor ti. Ɛ kurɛ mɛ te na kurɛ ma dundun. Liŋ jɛ gɔaa bɛ play bia liŋ. Mɛ karɛ liŋ yɛn Nuɔrɛ mɛ ciak la guɛ ɛn bi deri cɛ la ta bɔ koŋ ɛn dɛŋ la ni yɛ ti kɔ ta bɔ. Cɛ wä kurɛ mɛ dhatu yɛn Bor kurɛ mɛ ci na mɛ yin ni na ma kurɛ yɛn Bor. Ɛ kurun yɛn Bor. Ji̱n Jɔŋ Riak tɛ gaat Bor cä wä jiɛ. Tɛ kui̱ mi kä IO. Mëë cä wä kui̱ mi kä IO cä gaat Bor cä kɛ wä jiɛ. Mɛ kui̱ yɛn anaŋ kui̱ Nuɔrɛ mɔ kä tɛn na kä ko̱r ko̱run ɔ ruŋ yɛn Bor. Cu na tim ni pay kä pärɛ cuɔ Jɔŋ Riak cuɔ ɛ wuc. So min dee lar yɛ ɛn wä ko̱r mi kui̱ guandɛ. Mi kui̱ guan ko̱ru. La luthi jɛ na luthi kɔn kɛ wuɔr guan ko̱ran canɛ jɛ ŋic. Mi la bab yɛ juɔc yɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Wä ŋa̱c jɛ wun ni bɛ thinɛ cäŋ mi ba däm Bor. Lakin Bor pɛl kɛ ca ŋa̱c kɛn Bor ba dä cikɛ wäl. Kɛn kä Numili kɛn kä Cɛrkat. Ɛn Bor thil ja̱a̱ŋ te thin kɛl kɛl kɔn te thin kɛ ti kɛl kɛl kɔn te ni kɛn thil lɔr. Thil ruam kɛ ni jɛ Bor thil Bor ɛn ja̱a̱ŋ. Thil ɛn Bor thil ja̱a̱ŋ. Na ma kuɛ luɛn kɛ kä Numili kɛ cieŋ di a te ca te Numili a te kɛ anaŋ kɛ Numili ca naŋ kɛ nya Numili ca naŋ kɛ ni cɔalɛ Dhɔr a coli mɔ kɛɛliw ca naŋ kɛn dɔr yi ca naŋ dɔr mɔ kɛn kɛɛliw. Let me tell you honest, kuɛ ni jɛ guan te Bor thin. Cɛ ba rɔn ni jaŋ guan te Bor thin, Bor ca riɛn wee Bor kɛn ni dɔr kui̱ mi. Bor ka ni kui̱ mi. Bor cikɛ tey. Kuakɛ study guɛy kɛ ma guath kiɛn ya ŋa̱c kɛ ma guath ni cieŋ kɛ thin ŋa̱c kɛ nɛ ruac yɛm nɛ ra wi̱ny Bor lɛ. Nɛ ŋa̱c kɛ guath kiɛn Bor yɛm ruac yɛm kuakɛ follow tamam. Kuakɛ follow tamam ɛn Bor. Ku ŋa̱c jɛ gak ɛ ram mi jiɛ. Jɛn kual nuni jɛ walɛ. Tha̱a̱ŋ run from 2014 la jiɔni yɛ gak nɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ta̱a̱ club ala jiɔni a nyiey na ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ mi ŋäc ŋɔak ŋäc jɛ wä ni go̱r ni yɛ. Kɛ col ku 91 mi ba na 2013 wa col ba col Bor. Ba col kɛ Bor ca bi col ja̱a̱ŋ Bar Ghazal. Nɛy tëë na̱kɛ na tëë tokɛ na kɛ paŋ ga̱a̱nä kɛ 2013 na̱kɛ na dɔr kɛ garɛ Bor. Ca ɛŋä yɛn wärä. Ɛn cɔl a dut bɛnyä kɛ ŋu wä kɛ ben lek. Ni ti nakä na ni ria muc ma yɛ kuɔl ma nyaŋ kä ya muc kɛ paŋ ga̱a̱n ŋa̱c tok kɛ nuɔrɛ ciën ɛ kɛn kɛ garɛ Bor. Ca wä col ku 91, col 91 ɛ kɛn. Mi yan kɛ Riek Machar ɛ walɛ mɛ. Ɛ duŋ 91, cɛ duŋ Nasir. Ka i̱ yɛ ji̱ ram bi duŋ Nasir mɛ ni rɔɔdu. Lo̱kɛ ni wä ba no̱o̱ŋ raar kɛnɛ 91 kɛn Bor. Lo̱kɛ ni wä ba lar 91. Wala ciɛ di̱t a dee ruac bä bi dee nyɔk go̱r ciɛ di̱t dee ruac cieŋ ëëdan rɛy thuɔr biɛl. Mëë ca play nyam kɛl kä nyin nuɔrä nyam yalɛ Mary. Gua̱a̱n tɛ thi̱n kä East Africa mëë cɛ play nyɛ lɔkä. Ciek ëëdan ëë but nɛnɛ Riek Machar ca dee mɛ luɔ̱ny. Riek Machar ca dee mɛ luɔ̱ny ɛ dee a te raar. Ciɛ mɔ ciek jäŋä mi di̱i̱t. Bä kɛ play video ni all this week. Bä play ni Michael Abor, ni Bor. Ku bɛ lar yio̱w bia ku lɔ ŋa̱c ɛn wä ni nɛ mac kä dun tɛ wä ni. Cɛ wä Riek Machar ca dee mɛr käm raar ko cɛ na nä cɛ ŋa nä Riek Machar. Ɛ siasa Bor. Män mi na nɛn Salva la tha̱a̱nyɛ warɛga. Warɛga ma ka tha̱a̱nyɛ Bor nɛ kä Bor tha̱a̱ny na community Bor kärɛ tha̱a̱ny thi̱n ca dee mɛr tha̱a̱nyɛ Salva Kiir. Warɛga ma ka tha̱a̱nyɛ nɛ. Ɛ garä Bor kä kɛ ruac thi̱n Bor kä kɛ wä nyuuth thi̱n. Ca dee tha̱a̱nyɛ Salva Kiir. Ɛ kac lɔr mɛr kɛ ni yɛ. Ɛn Bol Mel ma ka lar ɛ Bol, ɛ ja̱a̱ŋ ko garä Bor bär ba na lak batu. Bol Mel ma ka no̱o̱ŋ ɛ garä Bor ca dee no̱o̱ŋ ɛ garä Bahr el Ghazal. Bol Mel no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ wä nɛ ba garä Northern Bahr el Ghazal ba kulɛ kɛ thop bi kulɛ dee inɛ kiɛn ɛ Bor. Kɛ ɣöö Bor ca go̱r bi gat kiɛn wä ko̱r. Yuɔth kɛ ni garä Northern Bahr el Ghazal garä Awil ku garä Awil a ŋiɛny kɛ emotion people. Yuɔth kɛ ni kɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Yuɔth kɛ ni garä Bor kɛ, yuɔth kɛ ni garä Bahr el Ghazal kɛ emotion. Yuɔth kɛ ni garä Tuc Mayardit kɛ emotion. But nɛy ti kɔn ti lar kɛ jɛ design ɛn wun nɛ bi min nɛ kɛn ko ɛn tax bita border kɛ liw. Mɛ la bɔ tax ca ma nyam cɔal Adut wa guay na Adut kɛn tax ca ma kɛn Bor nɛ kɔ lɛ kɛ tax kɛ di kɛ numuli kɛ Bor kɛn dial. Police kɛ liw, police the taxation la police an mɛ mi cɔal custom ɛ Bor kɛ liw. But cia kɛ ŋäc yɛn wärä. Wanɛ käm ni kum mi nhial. Wanɛ gui tha̱a̱ŋkun ni ciɛk la mɛ la guic yɛn ni ciɛk la ruac na kä bi la guic yɛn a bär jɔl kiɛt. Ko tha̱a̱ŋkun guic kɛ ni nhial Salva Kiir, Salva Kiir. Yes, Salva Kiir a kui̱ thil a wi̱i̱ lɔrä. But nɛy ti kɔn nakä na piny ti kɔn in ca jɛ näk kɛn dhɔt nakä ni wä lo̱k kɛ nuɔrä kɛ näk kɛ lo̱w kɛ garä Bor. Nɛy ti beneficiary kä South Sudan ti cam kä South Sudan kɛ garä Bor. Nɛy ti kɔn in gɔw ti tɔɔy kɔn in nyin gɔw tɔk gɔr gat kɛ garä Bor. Nɛy jɛ kɛ scholarship ti nyin gɔw kɛ garä Bor yan garä Bahr kɛ yi bri wi̱i̱ kuɛn bikɛ jɛ thil kɛ. But gua̱a̱ na gua̱a̱ mä te mi cam kɛ thi̱n te ni Bor thi̱n. Lakin gua̱a̱ mä te kɛ kurthi lɔɔrä mä te gua̱a̱dɛ rɛy caŋ ko̱o̱t gua̱ndɛ ba raan Bahr kɛ dhal kueŋ thi̱n. Kuɔmɛ kulɛ jɔɔy ɛn wä jɛ ram nan ci na moc kɛ riɛk. Ba kulɛ wä kuäär kä wä ca cam piny ɔnɛ mɛ Bor. Ca ŋäc ɛna wä kuaarä ku yɛn ɛ motor ɛn cɔal ɛ kuäärä. Ca ŋäc yɛn tha̱a̱ŋ nath. Today I'm honest with you yɛn nuɔrä. Nɛy ti nakä 2013 kɛ Bor. Nɛy ti ba na bɛ nyɔk näk kɛ 2018 kɛ Bor. Nɛy da̱k kɛ mal ti yan kɛ Riek Machar a walɛ kɛ Bor. Let me tell you yɛn ji̱ IO ti kɔl a dhɔaar ruac lɔɔrä cia duɔl cia jɔl kɛ guey. Cäŋ ëëdan ëë ca wur cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ca nööŋ ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ala bo jɛ ram nan bi mal bɛ käp ɛ jɛn. Kuɔl Manyaŋ ca nööŋ ala bo mal biɛ käp jɛn ɛ mal kɛ mal ɛ diaal kä South Sudan biɛ käp jɛn. Cuɛ rɔ jɔl kɛ wä mal Nairobi. Ben ɛ jɔl wä ri cuɛ Gat Macar bä yiɛn. Ɛ wä ci Kuɔl cɛ ben lap kuäär däk ɛ mal. Ram min däk ɛ mal ɛmɛ bi Riek Machar kueŋ luaak. Nööŋ kɛ 1991 ca Riek Machar cuɛ wä bä Riek Machar ɛ yiɛn. Yiɛn ɛ jɛn Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ nath wun cɔal ɛ Makuei Lueth. Kɛ ɣöö Kuɔl Manyaŋ mi ca nööŋ kä duɔ̱ɔ̱r ca kueŋ thi̱n bɛɛdä. Wä thɛy dɛ nuɔrä. Latdɛ Kuɔl Manyaŋ. Mëë ca nööŋ la Minister of Defense. Jɛn te, jɛn Kuɔl tu, mëë ji̱ na 2013 mi kua nööŋ nuɔrä kɛn. Mëë ca nyɔk ɛ nööŋ kɛ ruɔ̱n ɛ pay wä. Ɛ la peace, ɛ la kuäär peace ɛ. A jɛn ɛ dee peace mëë te Gat Macar ɛ Kiir mëë Gat Macar yiɛn ɛ. Two thing guɛcɛ kɛ gɔaa yɛn wä lar yɛ ti. Wɛ nyuɔrɛ thin ran wä nyuur thin kä yɛ bi ran wä car thin. Bi ran wi̱cɛ wä la thin kä yɛ nɛ cɛ larɛ. Nyuɔrɛ yɛn ji̱ ay wä ran nyuur yɛn politician ni wi̱i̱ nyuɔrɛ bia jɛ nɛ cɛ larɛ yɛ mɛ gua̱dɛ. Na Bol Mel ti kɔn kɛ lɔ a lɔr. Na Salva ni kɛ lɔ a lɔr. Ɛ nɛy ti kɔn ni lar kɛ riɛw. Kä Nuäär kɛ garɛ Buɔr. Bia liŋ te di pany bia lo bia ay ay rɛ ci garɛ Buɔr bi thaŋ ku naŋ kɛ emotion, thaŋ ku naŋ political, lakin lɛ ni yɛ thuɔk. Ɛn wä gar ma cara ba te luaŋ walɛ mɛ kɛ garɛ Buɔr. Ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur yal ma kuɛ lueth. Cäŋ ɛ ca ŋa̱c ca gar ma car yɛn bul ɛ wa duth kɛn Bor bɛ ci ku duɔl ɛ bul kä cɛr kar kä yɛn Bor cia guic mɛ ŋät Kuɔl Manyaŋ kä ŋät ɛ puɔ̱nydɛ nɛ wut cɔal ɛ dirɛ ɛ Bor community. Bor lät as a community. Cäŋ ɛ nɛ ŋät dɛŋ ma wut baŋ target kɛn, baŋ target kɛn as a community, ca target as a individual kɛn. Gar ɛ bar kɛ dhɛr ri kɛ ji̱ ko̱r ran nhiamdu ɛ lap jɛn individual lɛ nɛ bɛ rier ko̱r. Garɛ bar kɛ dhɛl ben rier ko̱r nhiamdunɛ. Ɛ bia nyieny yɛn jɛ. Bar garɛ Buɔr. Nɛ ɣöö bi wä tekɛ plan ba Uganda nööŋ. Mi cia guic yɛn nuɔrä nyuɔrä kärɔɔdun Uganda la wɛ pee Buɔr. Uganda cɛ Buɔr mɛr bal. Uganda cɛ mɛr wä Makal. Mɛr kɛ yɛ thil Uganda mi mɛr wä Makal. Uganda la wɛ pä Buɔr a cɛk. Gua̱a̱ nani ca kɛ mu yio̱w thi̱n mi gaŋ kɛ kɛn ba gaŋ a Buɔr. But kɔn kɛ canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱o̱r. Ɣän a gui̱n ni nhial walay walay. Ɛ jɛ la nɛn la nɛn la wa kɛ yɛ kɛɛl a ma̱a̱th wa yɛ kɛɛl a ma̱a̱th kɛ ɣöö mi wa burɛ kamɛ kɛ raar kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ kun bikɛ la ji̱ tɛɛrä bi bɔr wäkä kɛ bi bɔr kä wä nyɔk kɛ cuɔ̱m ba du bia du luɔ̱c ŋä. Ko bɔr lo̱r ram mi ci expose. Bɔr lo̱r ram mi ci expose mi ci nyuɔth bɔr a jɛ nɔn. Lo̱r jɛ. Lakin from this week, ɛ wä nhiam bäkɛ no̱ŋ yɛ one by one ɛn wä nɛnɛ gua̱n tɛɛran mi go̱n ɛ focus mi gɔaa bɔr. Ɛ wä cɛ lɔ luäŋ ɛ bi lɔ riɛn ruac mac kä cɛ lɔ luäŋ kɛ wä bɛkɛ cool down ba tha̱a̱ŋ nuɔ bi na li̱w rɛy nuɔrä. Bi lɔw li̱w. Lɔw cikɛ li̱w, lɔw cikɛ li̱w ko̱r diaali. Cuɔrɛ but lɔw cikɛ li̱w ko̱r diaali. Ɛ ko̱r Nasir tɛ lɔw ti li̱w thi̱n. Ɛ ko̱r Pangak tɛ lɔw ti li̱w thi̱n. Lɔw ci li̱w kam mɔ. Ɛ ko̱r Pangak. The majority nyieny kɛ dak ɛ Pangak. Kɛ ka nuɔrä. Lakin cia yɛ go̱o̱r ɣöö thuɔ̱ɔ̱p a ilat. Kɔn la wanɛ guiy ni empty place. Mi thilɛ mi bi jiɛth thi̱n mi ci mɔ thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋän dɛm ruac yɛmɛ ŋa̱c gua̱n tɛɛrä. Ŋän dɛm tɔ̱a̱ŋ ruac yɛmɛ ŋa̱c gua̱n tɛɛrä. And I know how to deal with it. Cä mɛn i̱ yɛ. I know how to deal with that. Tata den tɔ̱a̱ŋ ber piny. Den tɔ̱a̱ŋ wi̱ci ber piny ɔ. Den tɔ̱a̱ŋ bi ber piny tata piny. Den tɔ̱a̱ŋ ber piny. Den tɔ̱a̱ŋ wee piny. Ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ jɛ ɛn den tɔ̱a̱ŋ yɛn. Ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ jɛ ɛn den tɔ̱a̱ŋ yɛn. Ɛ kɛn garɛ buɔr ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ jɛ ɛn den tɔ̱a̱ŋ. Ci ŋä set garɛ Bar Gazal. Ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ ŋä kɛn garɛ buɔr ŋäc yɛn ɛ. Cɛ ŋäc. Lakin ŋän ŋäc gua̱n tɛɛrä. Ŋän mi dämanä ci nyimanä ci ŋa li̱w bä car kä mi näk kɛ luŋ. Bä wi̱c ɛ car cä bi guic ni nhial bi guic ni thiäkä. Bä loc back kä ti kɔn tuɔɔk. Then I will come up with the conclusion. Ka dee thɔan mal ma di lɔŋ kuäär. Yɛ nuɔrä, especially yɛ Lɔw kɛ Gaa-jiö kɛ ji̱ Pangak kɛ ji̱ Bintiɛw. Riɛk a kɔn tɛ Bor. Trust me, ma te pay ma bɛ liɛr, a bɛ liɛr tɛ kä Jubɛ. Cɛ te Bor. Kä tɛkɛ cɛrkat. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr cikɛ wä kɛn diaal ni mëë ci 2013 tuɔɔk. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr diaal cikɛ wä Bor. Ca Eastern Equatoria mɔ ɛ tɛmɛ ni dhɔr Acoli ni kɔc ala Acoli ca naŋ kɛn pem kɛn te ni ɣɔ̱kiɛn thi̱n. To fix it yourself. Yɛn Nuɔrä ti liɛŋ ŋä walɛ ti nɛy ti 150 ti liɛŋ ŋä ti. Ɛn ɣöö ji̱n bi ro̱o̱du rial kä ji̱ raan. La kɔn ŋɛn gua̱n tɛ̈r bi rɔ kulɛ gaŋ. Ciɛ kɔn example kɔn Christian. The first thing la kɔn ŋɛn Cɛytan. The first ram kɔn ŋa̱c mɔ enemy la kɔn ŋa̱c ni Cɛytan ɛn jɛn enemy du ma ji̱n Christian. The first la kɔn ŋa̱c ni ba i̱ jiɔ ram bi kɔ mɛr, ram bi naŋ macakɛl nä, ram bi jakɔ bi ma kɔŋ, ram bi jakɔ bi thi yiow, ram bi jakɔ bi nyiey na, ram bi jak bi gua̱n kacä, ram na bi jak bi mɛr kacä, ram bi jakɔ wä bi ŋulɛl, ram na bi jakɔ bi ŋulɛl ba i̱ jiɔ Cɛytan la kɔn mu yɛn i̱ jɛ mention. Biɛ kul ŋa̱c wä Bible te bi yɔl i̱ Cɛytan. Ba kɔŋ mi ni jɛ gua̱n tɛ̈r la kɔŋ mi ni jɛ mention ci la wi̱i̱ kɔŋ go̱r tha̱a̱ŋ nath. Ci la wi̱i̱ kɔŋ go̱r tha̱a̱ŋ nath kɛ ta̱a̱ South Sudan, South Sudan wee ci la kɔŋ go̱r gua̱n tɛ̈r first kɔŋ ŋa̱c ni kɔ bi rɔ kulɛ gaŋ. Kɔ bi kulɛ survive. Mi ci bi survive kɛ tha̱a̱ŋ nath rɛy Nuɔrä ɛ ɣöö ca gua̱n tɛ̈r yɛn ca yɛ ŋäc kɛn. Mi ci bi survive kɛ na, mi ci bi tekɛ kɔn ɛ gɔaa rɛy South Sudan, ɛ wä gua̱n tɛ̈r, wanɛ guiy ni ram mä thim rom kɔn kɛ jɛ. Tɛn ɔdɛ mɛr jɛ wanɛ Bahr el Ghazal, banɛ wä yiëë gaarä Bahr el Ghazal kɛ ŋu kɛ ŋa̱c kɛn ti kɔn, ɛ ti kɔn ci thikɛ luɔt. Garä Buɔɔr kɛn mec kɛnɛ. Buɔɔr nɛnɛ ti jɛ riɛk. Bia yɛ ga̱a̱c. Wur mi te ŋi̱th ciɛ bi ga̱a̱c. Mɔ dee Kiir la naŋ ɔ bi Kiir naŋ, bi Kiir naŋ dhuɔl a Buɔɔr ɔ, dhuɔl a Buɔɔr ɔ ŋu. Mi Buɔɔr gaak. Mɔ la naŋ Kiir ɔ kä cɛ jal luäŋ. Lakin bɛ rɔ kuɔpɛ ɣɔn a Buɔɔr. Mɔ ɣöth kɛ Buɔɔr ɔ bikɛ jiɛn Buɔɔr bi ɣöth ni mulim ɔ ŋu. Ci rɔ kɔn thiec ji̱n Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ji̱n Lɔa mɔ, ji̱n Pan Gak mɔ kɛ thiec yɛ, thiec yɛn kɛ kɛ yɛn Buɔɔr. Mɔ ɣöth kɛ ni Buɔɔr cikɛ te rɛy pi̱i̱t, te yɛ rɛy pi̱i̱t, ŋu ka yɛ ɣöth ɛ yɛn, ŋu ka yɛ ɣöth ni mulim ɔ. Kɛ ɣöth ca ɣöth ni kɛ Buɔɔr. Ɛ ŋu ka yɛ bä ɣöth yɛn diaal dee ɣöth, dee ɣöth dee naŋ ko̱dä. Ŋu ba ɣöth ni Buɔɔr kärɔ̱diɛn ɔ. Kä dhɔriɛn kärɛ mɔa. Yɛn ti cä kam yɛ ti banɛ kɛ nyɔk cur kɛ next week. Mɛ cikɛ malumat ti gɔw ti ɣɔkiɛn, please don't hesitate. Yɔn ŋäkä ban muɔŋ biɛ kuën mɛ ti thin ɔ ba. Mɛ tɛmɛ yɛ dui̱r, please don't hesitate. Go̱rɛ biɛ go̱r biɛ yɔrä kä, because this time is a time for us to expose our enemy. Gua̱n tɛ̈ran banɛ jakɔ banɛ jɛ nɛn kɔn diaal. Canɛ go̱r ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thimɛ go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ banɛ UN wä go̱r, ɛ ba lar UN nɔ. Duundan kɛ ja̱ŋ, mi mɔ ja̱ŋ ti kɔn ni da̱ŋ buɔ duundan kɛ ba lɛl thin ɛ cɛk, bɛ cak ɛ cɛk. Cɛ bi bär. Cɛ dit, don't need UN. Don't need American. Don't need Australian. Don't need mɛn. Gulɛ mɛ ca ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ. Ɛ tɛkɛ mɛ kɛ mal kä Lɔw. Ca rɔ mɔ ya Red Belt, Red Belt ŋu ka bo̱. Mɔ wa bo̱ na kä piɛr mɔ ŋu mɔ ka Red Belt bo̱. Mɔ wa bo̱ nɛ mɔ a thini nɛ ŋu. Tɛ kit guaŋ mi tɛ tayar. Tɛ ka iwä mi tɛ tayar mɔ na bo̱. Kä jɛn wä Nuɔrä mi kɛ ŋɛn bi ji̱ wä Buɔɔr. Lɔw mi kɛ yieth kärɔ̱diɛn. Mi kɛ yieth wa ŋa̱c kɛ Lɔw nɛ gua̱n tɛ̈r a bɔr. Bikɛ cu Buɔɔr Lɔw. Jɛn lo̱k kɛ kɛn kualɛ gun ba Lɔw bo̱. Ba Lɔw juɔc thɔŋ wä thɔŋ mi ba lɛn wä lɛ jiäk kɛn. But yɛ Lɔw nyuɔrɛ. Lɔw community nyuɔrɛ. Bia car kä wä nɛnɛ. Bia jɛ rial kä di. Thank you and God bless you.